Nyob zoo os, hnub no kuv yuav coj nej mus paub txog ib tsob tshuaj zoo rau peb cov uas muaj mob tso zis ntshav los yog tso zis ua xim liab zoo nkaus ntshav na. Caj npab no yuav los kho tau peb tus mob uas tso zis ntshav. Nws zoo li no. Cov hmab yeej yeej no nws muaj ob hom, ib hom mas nplooj tuaj tuaj plaub ntsuab ntsuab xwb yom, ho hom no mas nplooj du du, nws tsis muaj plaub thiab nws sab qab nplooj hauv no dawb dawb li no na. Ho txoj hmab mas nws du du, dub rawv zoo li peb pom no na. Nws nyiam nyiam cab nrog tej hav paj dawb, me nyuam hav nroj, qhov uas muaj ntau tshaj plaws mas yog hav qub teb yom. Tej hav qub teb hav nroj mos mas nws nyiam nyiam cab xyaw tej nroj ntawd na. Ces yog leej twg muaj tus mob li hais los no ces mus de cov hmab no coj los rhaub haus yom. Rhaub haus li ib ob lub kaub xwb ces koj cov zis uas liab ploog yam li ntshav ntawd yuav zoo mus na. Tsis tas koj yuav mus hoob mom mus poob nyiaj li na. Mus lob cov hmab no los haus xwb. Nws zoo li no na. Ntsoov tias nws txoj hmab muaj ntsis tawm xim dub ho nws cov nplooj du du mas thiaj yog cov khoom theb na. Nws muaj ib co khoom pos mas nws daim nplooj tuaj tuaj plaub, nplooj ntsuab ntsuab, txoj hmab los ntsuab ntsuab mas tsis yog na. Zoo siab hnub no kuv los ntsib nej li no xwb os.